Pɔi ka yɛn piligi n puhiri sokam. Okay. Ni bɛ yina tabi sɔŋ show maa shɛm maa. N na n paɣiya pam ni show maa ni kpe shɛm bala ka che ti first time bala paaki ŋɔ maa ni ka ti kpɛna ka ti tooi nyɛ zamaatu shɛli ti ni nyɛ ŋɔ maa. So ti paɣiri Naawuni pam ni zamaatu maa ni yina shɛm maa. Adabi ban yi tiŋduya ban yi lala polo na ti tabi sɔŋ ka show maa kpe shɛm maa. Ti puhiri ba, ti puhiri suŋ chani bɛ sani. So ti ku suhirila Dagbaŋ nima ti tabili ŋmampirisi, Nanu, Fafarisi, Kusaasi bɛ tabi sɔŋ ka industry maa, music industry maa ka di chaŋ tooni ni bɛ ni tabiri shɛm maa. Ka chɛ yɛlimaŋli ŋɔ a ni mila ti show maa ti naan di vi, Naawuni mi gaafara ti bi di vi. Ka chɛ ti first time bala ti ni kpɛna ka paaki ŋɔ maa ni maa ka ti tom bi niŋli car park ka niŋli dundɔŋ ŋɔ maa ni. So ti paɣi Naawuni pam ni o ni ti ti binshɛɣu maa. So din ku beni a ti tooi lahi yɛli ka ti nya bɛ. Okay, so but I dey expect from you as an artist, yiya ŋɔ maa a ni yɛn niŋ binyɛr shɛŋa. Yiya ŋɔ kama ka a zaŋ kpa Ataka polo or? No, like generally, if no Ataka, Ataka Eh, yɛlimaŋli ŋɔ a yɛn show maa eh, yiya ŋɔ maa yɛlimaŋli n suhuri yuya pam ni Ataka o ni yina yiri shɛli maa ka o bi lahi zaŋ vinyahili kpe industry maa ni ka pa ku zaŋ vim shɛli o ni zaŋ chani maa ka o zaŋ li chaŋ ka di chaŋ tooni. Ti gba puhiya ka paɣi ŋun kam kana kpe ŋɔ maa ni Naawuni ni kuli su o yiŋa ni alaafee. Like tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how?